Мне нравится конкурс Canlı ses и хочу петь в будущем на сцене. Men bugün davetname qazandım ve Canlı seste öz istidatımnı köstermege isteyim. Я люблю петь и смотрела передачи в других годах, и я в этом году участвую в Canlı ses. Men bugün qızımnı alıp keldim qatnaşmağa. Bu konkurs, ebet, bizler içün pek müim, çünki bu bizni milliy halq konkursı, yarışı ve tırışacaqmız yahşı qatnaşmağa, quvanamız. Er yıl iştirak etemiz. Bizim balaçıqlarımız, ebet, çeşit türlü mekteplerde oquylar, az yırlaylar bizim halq yırlarını. Yavaş-yavaş olarnı ögretip, böyle sahnağa çıqarmağa tırışamız. И в этом году мы впервые хотим поучаствовать в конкурсе Canlı ses для развития нашей крымско-татарской культуры, для приобщения наших учащихся к песням на крымско-татарском языке. Из урока в урок изучаем новые крымско-татарские песни и надеемся, что в дальнейшем будем постоянными участниками вашего конкурса.